Club Junta, building better Africa. Tikulandireni amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli lero pa 5 ngati 6 August 2025 tsiku nkumati Tuesday kapena kuti lachiwiri la mwezi umenewo wa August, week yoyamba ya mwezi August. Tasala ndi masiku 40 chabe kuti amalawi tikaponye voti. Poyamba ndimakupemphani nthawi zonse kuti pamene mwangodzidzimuka kudzuka ndi moyo gwadani muthokoze Yehova, mumpembedze mumuyamike kuti zikomo kwambiri. Ngakhale mutapanda osatulutsa voice yanu mkati mwa mtima mwanu, Mulungu amamva. Yawe ndi odabwitsa kwambiri, amadziwa inuyo musanayambe kumpempha, amadziwa kale chimene mukufuna kumpempha. Choncho mukamamupempha kumangokhala kukwaniritsa zokhumba za moyo wanu pamaso pa iyeyo, kuzichepetsa, kuonesa commitment, kuonesa humbleness, kuonesa umunthu wanu umene muli nawo pomuyamika Yehova Mulungu kuti wakudzutsaniso ndi moyo. Mkati mwa usiku mwachitika zinthu zambiri, koma iye wakutetezerani, kukugonetsani, kukupumitsani, kukudzutsaninso mu nthawi yake. Chokhacho ndi chifukwa choyenera kumuyamika Yehova Mulungu wanu, Allah subhanahu wa ta'ala. Amalawi anzanga, ndathokoza ngati ena mwatero musananyamuke kuyenda maondo osiyanasiyana, musanayambe kugwira ntchito zanu zamakhomo, musanagwirenso ngakhale foni yanu kuti mwamuthokoza, mwamukumbukira pamenenso iyeyo amasogola kukukumbukirani. Chikhale choyambire pa moyo wanu wa tsiku ndi tsiku, nthawi zonse ndimayankhula chimene chifukwa inu pamene mukuyamba maulendo wanu, mapulogalamu anu, mumafunika mukhale ndi chitetezo chokwanira kuti Mulungu akusamalireni, Allah akutetezeni, Allah akufewesereni. Chimenecho ndiye choyamba. Amati Bible imati chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Mulungu. Lero muli ndine yemweyo cha Pastor Moses Shumba kuchokera kuno ku Impiana Production Studio. Dzulo ninanena kuti ndikupatsirani nkhani yokhuza mapenshonia, anthu amene adagwira ntchito bwino mboma, nkulandira zawo, nkupumitsidwa, koma kufikira lero sanalandire ndalama zawo, koma anthuwo ndioti adatha kale mphamvu zawo, sangathenso kupanga china chilichonse. Kodi boma likupanga chani pa malipiro anthu amene adagwira ntchito yawo yabwino mboma, kaya ndi mphunzitsi, kaya ndi msilikali, kaya ndi wa polisi, kaya ndi wa forest, kaya ndi ndani ina amene anagwira ntchito za boma, kaya anali PS, kaya anali ndani ku ofesi kwanuko, kuboma kwanuko, ameneyo ndi munthu wofunikira kwambiri. Timuganizire, timukumbukire, timuone. Ndandalo ochuluka kwambiri, makamaka azimayi, azibambo ndochepa amene amabwera poyera kufuna kuzionetsera, koma ambiri amazifufumitsa kukula mtima kuti afotokoze madando awo tiwathandize. Koma ndakhudzika kwambiri chifukwa cha azimayi ochuluka kwambiri amene adagwira ntchito pano pani mapenshonia sanalandire ndalama zawo, ena akutha 3 years, ena 4 years, ena 6 years kumene ndalama zawo sanalandire kuchokera kuboma. Kodi tinene kuti kuboma ku ndalama kulibe? Nanga zimene munkawadula pa mwezi zija munazipititsa kuti poti munkati mukawasungira ndi zawo, mufuna muzawapasa akazapuma ntchito cholinga azaone popumira? Kodi munthu amapuma alibe kena kalikonse? Munthu akakhale 3 years asanalandire ndalama zake, 6 years, kodi mukufuna mpaka munthu afike pomwe aliye ndalama muzisocheretse? Ena talibe ana, mwatsoka ana wadamwalira, amuna wadamwalira, anatsala okha. Kodi atamwalira lero iwowa ndalamazo amene angazipange follow up ndi ndani? Tiye tiganizire kwambiri miyoyo yanthu ngati amene wawa, boma lichitepo kanthu. Ndipo ndikunenetsa lero kuti uthenga wangawu ukufikeni inuyo amene mumapanga za treasury, mumayang'ana za chuma cha anthu amene adapuma pa ntchito, muyambe kusakasula nkufufuzafuza kuti atsala ndi ndani, chifukwa nthawi ikutha. Munthu akapuma ntchito amafuna aone kuti kodi zimene ndinkapanga zija zinthandiza bwanji. Ena munthu akangofika zaka 60 amakhala kuti mphamvu zamba kuchepa, sangati sakambenso kusakasaka ntchito zina zikagwira ntchito zosatheka. Ngakhale kampani singamulembe ntchito, ngakhale inu kubomako simungamulembenso munthu yo ntchito kawiri kuti azigwiritsa ntchito, koma mumpase ndalama zake aone plan B.
Plan B impangisa kuti iye moyo wake ukhale ndi mphamvu, moyo wake utetezeke, moyo wake usamalirike, moyo wake upitirire kupita patsogolo. Ndi ndalama za masiku anozi ena akhoza kutsegula mabizinesi awo osiyanasiyana, kupanga ma-investment ndi ndalama zimene angalandire mochulukazo kuti ziwathandizire pa moyo wa tsiku ndi tsiku. Kuli kunja kuno kuli ma school fees, kuli kuzigulira okha chakudya, anthu ena samalima amadalira kuti akalandira agule chakudya. Kodi zinsezo angazikwanitse bwanji? Ndi chisoni kwambiri ndikumva manyazi dziko langa la Malawi kuti kodi ndalama zimene mukutenga kuwapasa anthu oyimba ma 17 million, ma 10 million, ma 5 million anagwira ntchito yanji kubomako? Momoti mutenge ndalama zonse mwapasi mapeshoniya amene anagwira ntchito mzaka zochuluka, aone polirira, apeze poyambira, chicho chine timene kuti azisangalatse. Kwa mukutenga ndalama za nkhaninkhani kupasa anthu oyimba, ndalama za nkhaninkhani kumapasa azimayi kuti nakuti mukutika mfamu mwapasa azimayi oyembekezera amene akubereka mwana. Kodi amene aja kupanda amene aja kugwira ntchito zabomazo, ntchito zaboma zikulongosoka? Ndi chifukwa chake pa boma lilipoli lasokonekera. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ndi kudya ndalama za Malawi mopanda kulingalira kapena kuganizira tsogolo la dziko lano. Lero mukulephera kuwalipira anthu mapeshoniya amene adagwira ntchito. Ndifa ndikumemeni inuyo Achakwera, ndikumemeni inuyo nduna za boma, ndikumemeni inuyo ma PS kuti muganize mutakhala ngati ndinuyo mungamamve bwanji. Within 30 days timve timwamba kukonza ndalama za mapeshoniya ndipo akulandira. At least ena ndina timve kuti yayi zamba kulowa, zichita bwino kwambiri. Kuchoka pa mpando si chifukwa boma si inuyo, boma ndi Amalawi. Inu mukhoza kuchoka, ena abwerapo apitiza, boma likhabe lomwelo, lizipitabe boma lomwelo. Mmene anafotokozera Dr. Michael Usi kuti boma sitimasintha, timangosintha ndi mtsogoleriyo. Ndiye kuchoka kwa mtsogoleriyo asachoke ataononga. Sitimaonongera pamene takhala, sitimayipitsa pansasa, sitiononga chifukwa mawa muzapafunanso. Ndi pempho langa kuti mapeshoniya mwathandizire. Ndi pempho langa. Sisopera ndikuchita kugwada iya koma kungokukumbusa ife anthu ndalama zonsiti ndi zanu ya sakungongolanso ya mpaka munthu afike pomalo wamo akatapira azingongola ndalama kuti ndizabweza ndikazalandira. Kodi munthuyo intention yoti azalandira ndalama zake alibe, ndi azabwera zaziti. Mapitake nziya mumva kuti anthu akumamwalira asanafike zaka 70 chifukwa cha nkhawa, kuganiza kuti ndalama zanga akungondisungira, amandidula sale yanga, ndinagwira ntchito koma sakundipatsa. Chifukwa cha nkhawa, kusowa thandizo, anthu akumamwalira asanafike zaka 70. Muganize modekha kwambiri inu Achakwera ndi boma lanu, mawu angawa mwagwise ntchito. Mugunyuze madepartment onse amene akuyenera kugunyuzidwa kuti anthu amene anagwira ntchito alandire ndalama zawo. Munthu akamagwira ntchito amakhala ndi zolinga zambiri pa moyo wake, kuthandiza abale, kuzithandiza yekha, ana, komanso ngakhale moyo wa tsiku ndi tsiku umayenda munthu ukakhala ndi chinthu ndi chuma pa moyo wako. 30 days mwezi uno wa August usanathe ena timve kuti akulandira ndalama zawo. Musakhale anthu unonga china chilichonse kupusa kuti anthu asisowa kuti yayi boma ilitu at least apa linachitapo bwino apa. Ayi ndithu akunkuyo mukutani, achimwendo mukutani, akamajekete mukutani kumeneko, amayi ndani awa, amayi Chiponda mukutani, munatchuka lemona mwadekha. Kampeni yavuta ku constituency Kasungu. Ayi ndithu mugwa tikatitu mugwa ndiye mugwa. Mayi Chiponda mugwa, mawangawa muzavomereza. Ine silimani chinthu ndikulephereka, sindachitepo ngakhale pang'ono. Mwazuza anthu kwambiri, anthu awo Kasungu akuzunzika chifukwa cha inuyo. Kumango ziphoda basi kudaya mmutumu ndi nzanu kabwira.
lero anthu achasanu atembenukano simunganyengerereso ya anthu akwiya. Ndikuyankhula izi kuti muzidziwa kuti anthu amakwiya, anthu amasintha, anthu amatembenuka. Akangotembenuka zimakhala ngati ng'ombe zikayang'ana ku dashboard, ngolo pena imatha kugwa. Amalawi ndinayankhula dzulo kuti ndinena nkhani zina zake zimene sinazifotokoze. Ndikufuna mudziwe izi kuti boma la Malawi Congress Party sili kuwina ndipo sili kupeza ngakhale 30% ya mavoti a dziko lonse kwa anthu amene adzavote 7.2 million. Sili kupeza 30%. Koma akumalimba mtima kuti iwo awina kale. Akuti iwo awina kale asala ndi 500 votes kuti no amalize no chipambano chawo. Nkhani nkumati awina kale bwanji asala ndi mavoti 500,000 kuti awine, akuzidziwa bwanji. Nkhani nkunena kuti chimene chikuapusisa MCP ndikuyankhula mawu kuti chimene chikuapusisa MCP chifukwa iwo sakudziwa. Lero ndikuyankhula lero kuti iwo adziwe kuti matrika ena aliwonse amene iwo apanga mkati mofuna kuti adzawine kuzera mu chimashini chija chikutchedwa mayina oti si mathematiki chija, akuti alowetsamo kale mavoti. Ena mpaka amachita kuvota kawiri akuterotu zimene tamva ifeyo ndi amene akudziwawo, koma zili ndi umboni. Mukazifuna kuti mufuna mupeze umboni ndifunseni, ndipezeni, ndikuwuzani. Sindimayankhula pa zinthu zopanda umboni. Koma ndifuna ndinene izi Amalawi, musadandaule china chilichonse. Ndinakhala ndikuyankhula mawawa, lero lonse ndikubwereza pamene kwasala masiku 40 enieni kuti anthu avote, kapena kuti kusala mwezi umodzi ndi masiku 10 kuti anthu avote. Lero mobwereza ndiuze MCP, ndimuuze Chakwera kuti asawerengere madzi amphusi. Ndi maloto achumba amene akupangawo sizitheka. Si matematiki imene mukudali enuyo sidzagwira ntchito pa tsikulo. Mawu anga mwakhulupi, mark my words. Ngati mune ati si matematiki idzagwira ntchito tidzawerengesa wati zimene amayankhula mtali manja zija tidzawerengesa pa center manyu kena kuti tidzalowesa mu mashini kutumisa kutale center. Sizidzatheka mayi mtali manja. Ndifake boma lapanga matriki kufuna kupanga trimu nkhani ya mafuta kuti azisowa kena kwazasowa mowirikiza kuti asala mwina mawiki awiri kusowa mowirikiza ndi mtima wanena kuti azanene kuti mafuta kulibe, sitingathese kunyamula zovotera zanu, zowerengesa zanu kapena zotsatira zanu kupitisa kutale center pa magalimoto chifukwa mafuta asowa. Ndimati ndipemphe ndiunikirenso kuti ngati ili trick ndiye mwatchera kumwezi nkhanga zaona. Inuyo ngati boma mukwena mukonzekere mafuta okwanira ochitira zisankho kuti nthawi yokhala ya zisankho ya mafuta adzakhalepo, mudzakwanise kunyamula zotsatira malizatsi kuchoka ku center kupita kutale center. Tisazambe timalephera chifukwa mafuta asowa. Chifukwa programu yonse mukupangayo mukuidziwa. Makamaka inu ameki musunge mafuta okwanira, mugule mafuta okwanira magalimoto wonse adzagwire ntchito kunyamula zotsatira kuchokera ku center kupita kutale center. Chifukwa mukakhulupirira kuti ino simatematika idzagwira ntchito nzosatheka. Ndibwerezenso mundimvetsese ndikuyankhula izi lero. Ndipo mawu angawa mudzakumbukira kuti Pastor Shumba anayankhula ku mtundu wa Malawi. Sindimayankhula chabodza. Matriki anuwo tawadziwa. Mafuta akusowawa ndi dala. Suti mafuta mu dziko lapansi akusowa. Mafuta alipo, koma mukupanga dala mukugula mafuta motapisa pang'ono ngati kuti aja amagula paketi la sugar ndikuyiphwatula nkumayeza mutima jumbo tating'ono kuti sugar wa 200 uya 400. Nzimene mukupanga inu ya boma.
zompesa chisoni kwambiri nthawi ya chisankho ngati inoyi pamene anthu akuyandika kukavota mukusowetsa mafuta fuel akumavuta petrol akumavuta cholinga ti muzabere bwino sizitheka. Tikamanena ti inuyo mwaononga dziko kodi Amalawi akukondani bwanji? Amalawi angakukhulupireni bwanji kuti nthawi ngati inoyi sibwezi mafuta akusowa, nthawi ngati inoyi sibwezi forex ikusowa, nthawi ngati inoyi sibwezi dziko likudandaulabe. Mukanayesesa kupanga zabwino mu dziko kuti anthu mwina adzakukondeni koma zakukanikani. Chitseko chakupanani inuyo IMCP achakwera mwalephera kuyendesa dziko. Musavutikenso ndi kuzungulira dziko lino kumauza kuti ndivotereniso ndidzapanga izi mudzapanga zimene munalonjeza mu 2020 mwalephera even chimodzi kuchikwanilitsa, ndiye pamapa mukubweranso mukulonjezanso zina zimene muzazilephere. Inu munalephera kutsisa mapasipoti, mwalephera kukonza mapasipoti mdziko muno, mwalephera kutsisa mitengo ya fertilizer ichi, ndiye mukanene kuti mufuna muzitenga ndalama muzipasa azimayi obereka, muzitenga kuti ndalama zimenezo? Azimayi obereka mdziko muno ndi angati? Mungakwanitse? Bodza la nkunkhuniza lopanda nawo manyazi. Lero mwasankha running mate anu avitumbiko mumba, anthu ankati ya MCP yasankha joka, palizawo joka lapa. Joka ndi joka akapangise nsonkhano azikauza anthu nena kuti boma lalemba anjinga za moto akabaza 2 million, akabaza ake ati akabaza ndi wakuboma kapena akabaza anthu anagula okha? Ndiye mukuti lalemba anthu ntchito akabaza mumalipira sale pa mwezi uliwonse, kodi akabaza atapanda kulimbikira okha? Mmene ndikutulutsa VNE, this is something to 5. Wina wakabaza wazuka kale firiko ali pa msewu kuthamanga kuti mwina akapesa zulo limadusa msewu kuchokera mtawuni ina yake tawuni chipinda yake kupita sokwina kwake sindikutchula, koma peza ti mumafinso che muli kiu ya njinga za moto. Anyamata akuvutika kugula mafuta, azibambo akuluakulu akuvutika kugula mafuta, kukanganirana ndi anyamata majalijali ama minibus kuti apeze fuel. Munthawi ngati inoyi fuel ndikumasowa dziko la Malawi, pali utsogoleri pamenepo? Amalawi ndikumemezeni kuti chimene munachikonza musachisinthe. Amene munakonza tikufuna tichotse boma ili, maganizo amenewo akhale mmene mwakonzeramo. Boma ili latizunza, boma ili latidyetsa chitedze, boma ili lazunza, boma ili latiphera azibale athu mosaopa, lapha abale athu ochuluka kwambiri. Tisayiwale tinaye ndi anthu odziwika pa ndale mdziko muno amene anafa mosadziwika bwino. Kufufuza bwinobwino MCP ikumapha anthu chifukwa chonena kuti iwo akufuti adi anabwera kudzakhala, kaya anazabwera kaya kudzakhala ndemo mtundu wanji? Amene anabwera mwachilondondo mosadzakhala kuno ndiye ndani? Ndiye tikuonera kuti munabwera kudzakhala pati, kumadzigulira malo nokha, kumadzimangira maloji, mahotelo, mafilling station, kuti mwabwera kudzakhala. Tikumana September launo. Amalawi ndikufuna ndikulimbikitseni komaliza chimene munakavotera chija, chimene kamene munalandira kaja musakataye. Kaya munagulitsa koma mudziwe kuti kumene munakalembesa kuja dzina lanu lilipo. Pitani mukatchule dzina lanu, akayang'ana mukaundula, likapezeka mukavota. Palibe thiki imene ingachitike ku MCP kuti angadutse, palibe. Inuyo kangovoterani mukavotere DPP kumene kuli pangolini profesa, mukavotere DPP kumene kuli pangolini Jeniasa, mukavotere DPP kumene kuli pangolini Enoch Chihana. Nkhani yatha. Ma MP anu ndi amene mwasankhawo, amenewowo osakhala ma MP opanda zitukuko. Ayi, tikufuna ma MP, ma shadow MP adzitukuko, amene akusamalani pa mavuto, amene akusamalani pa mtendere. Amenewowo ndiye ma MP anu, amene sakuthawani mu nyengo iliyonse, amakhala ngati kwa inuyo mazimu.
mbwenzi osaona nyengo, ameneyo mukampase voti. Ndikumemeni nonse musakavotere mofoira. Vuto la MP wanu wakaleyo mukulidziwa, kaya ndi ubwino wa MP wanu wakaleyo mukuudziwa. Chisankho munapanga kale, musasinthe. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Alole akane MCP yatha. Wina afune olo asafune, abere asabere, apange chiwembu asapange chiwembu, MCP siku winaso, ndipo sizapezekanso dziko la Malawi mpaka Mulungu azaweruza dziko lapansi. Ndayankhula zimenezi ndipo ndatsindika, kaya mukhulupirira kaya muzitsutsa, koma ndamaliza. Sindizasinthaso olo mpang'ono pomwe, kulibe MCP. Mawa abwino mudikire kamuthemuthe, akuyamba sopano kamuthemuthe. Tikhala ndi kamuthemuthe wanyo almost daily, masiku 40 onse atsalawa tikupatseni kamuthemuthe mbambande. Pastor Moses Shumba ndilo dzina langa. Mbite. Club Junta, building better Africa.